sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti Napalabas. Hello manen kadakayo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Iti daytoy a gundaway, isagutmi kadakayo ti maikadua a paset ti surat ni pagayamtayo a Cindy. Iti umuna a paset ti suratna, intay naammoan a limed a naaddaanda iti relasion ken ni Sandro, gapu ta saan ket ngarud pay a kayat ti ama ti balasang a maaddaan daytoy iti nobio. Nagtultuloy ngarud ti relasionda, kasta metten ti panagsinsinnarakda iti siudad, kabayatan ti panagadal ni Cindy. Agingga a naggraduar ti balasang ket nakapasa daytoy iti board. Uray saan koma a kayat a palubosan ti baro nga agabroad, awanen nabalinanna, gapu ta dagiti met laeng dadakkel ni Cindy ti matungpal. Ket ita, intay ngaruden ituloy a denggen ti pakasaritaan ni pagayamtayo a Cindy. Dinak ngamin unay pampanunoten a. Igaedmo ketdi ti agtrabaho dita. Iti kasta, makaurnongka. Agurnongta a dua para iti panagkallaysata. Nabayagen a nakaurnongak, baket. Sika laengen ti ur-urayek. A, kasta? Nakababain met ngarud kenka, a. Nakaurnongka gayamen. Idinto a siak ket agurnongak pay laeng. Siempre, a, siak pay ti kunam. Ala ngarud, baliwantanto manen ti agsarita, wen? Agsubliakon iti trabahok. Sige, baket. Agan-annadka dita, wen? Wen, awan rumbeng a pagdanagam kaniak, Sandro. Kabaelak ti bagik. Sika ti agan-annad dita. Malagipmo pay kadi ni Melanie, insan? Asino a Melanie, insan? Tay ngay kaadalantayo iti high school. Diay kanayon a mangted iti love letter idi kenka. Ah, wen. Malagipkon, insan. Oh, apay ni Melanie? Nasabatko ngamin idi kalman. Agaw-awis met. Birthday-na kano inton Domingo. Kayatmo ta mapanta idiay balayda? Ah, ay ket wen a, insan. Ngem, asino ngay ti kaduata a mapan? Amangan no inawisna met laeng dagiti dadduma pay a batch-tayo. Agkikitatayonto latta idiayen a. Sabagay, ania ngay ti alaenta a pagsasangoantayo idiay? Ay, mangalata ay ti special drinks, insan. Hello, Sandro. Hello, baket. Adda good news-ko. Ania dayta, baket? Imbagakon kada tatang ken nanang ti maipapan kadata. Oh? Ket, ania ngay ti kunada? Saan met a nagunget ni tatang. Okay laeng kano. Basta tulongak latta dagiti kakabsatko a makaadal nga uray agasawatanton. Talaga? Wen. Ay na, nagsayaaten ngay no kasta. Imbagak met laengen kadakuada ti planotan a panagkallaysa. Ket kunada met a dita kanon ibaybayag. Ay na, nakaragragsakak iti dayta nga impadamagmo, baket. Kamaudiananna, matungpal met laengen ti nabayagen nga inar-arapaapko. Di met kunak ngamin kenka nga addanto latta gundaway para iti dayta a banag? Wen, baket. Ket agyamanak unay. Awan aniamanna. Ket kaano ngay ti panagawidmo? Iti kasta, mapagtutulagantayo metten ti petsa ken bulan ti kasarta. Umadanin ti panagawidko, Sandro. Agpayso? Wen, isu nga agsaganakan, Sandro. Happy birthday, Melanie! Happy birthday, Melanie! Agyamanak, Ronnie. Sandro, Kunak la ketdi no saankayo a makaumay ita? Saankami ngamin a managbabain. Isu nga addakami, Melanie. Pudno ti kinuna ni Ronnie, Melanie. O, ala, ala. Ipabpabalayyo lattan wen. Urayentayo la biit a maluto dagiti makan. Iti kasta, aggigiddantayon a mangan. Kalpasanna, ag-happy-happytayonto metten. Kabaelam kadi ti agmaneho nga agawid, Sandro? Wen, danagmon aya. Kabaelak, Melanie. Siguradoka? Wen, kunak la ngaruden. Oo, oo. Kasanoka a makamaneho no kasta nga agtumbatumbaka met a magna? Kabaelak ngarud. Ay na, saanen. Iyegmo ti susi. Ne, apay nga innalam metten ti susi ti tricycle-ko? Ti nasayaat, iturogmo pay laeng. Amangan no ania pay ti mapasamak kenka no ipilitmo ti agmaneho nga agawid. Hello, Sandro? Hello, baket. Apayan? Sadino ti napnapanam iti mano nga aldaw? Apay nga itam laeng a sinungbatan ti awagko kenka, ha, Sandro? Ay, kua. Ay, pasensiakan, baket. Napankami ngamin naki-birthday ken ni Insan Ronnie idi naminsan. Nabarbartekak, naiturogko. Idi makariingak, intuloymi manen ti naginum. Isu a daytoy, nagsakit ti ulok gapu iti hangover. Ay, sus. Ket, saanmo ngarud a kabaelan ti agbiahe? Ha? Ita nga aldaw ti flight-ko. Sumangpetak dita Pilipinas inton bigat ti agsapa. Ha? Ay, ket, sabatenka a ngarud, baket? Kabaelam kadi ti agbiahe? Kutkunam met nga hangover-ka? Siempre, kabaelak a. Basta sika, baket. O sige, umawagakto ngarud inton addaakon idiay airport. Kasla kaano lang idi ilimlimedyo pay ti relasionyo ken ni Cindy ania, insan? Ah? Ita, agkallaysakayon. Wen ngarud, insan. No more lonely nights, insan. Sika talaga, insan. Kamaudiananna, matungpal met laeng ti nabayagen nga inar-arapaapmo, insan. La unay a, insan. Diak ngarud mailadawan ti kasta unay a ragsakko. Kunak la ketdi no saanen a matuloy dagiti planomi ken ni Cindy. Ammom kadi tay pagsasao, kunana ket ti napudno nga ayat, makauray. Ha? Wen ania? Talaga a napudno ti panagayatyo iti tunggal maysa, insan. Isu nga ita, matungpalen dagiti arapaapyo a dua. Kasdiay daydiay, insan. Kasano a balayan? Kompleto met laeng dagiti maaramat nga agluto. Wen, kabalayan. Kompleton. Ti laengen mailuto ti kurang. Ay, wen gayam. Napanda kadin kinarga dagiti baboy a maparte? Wen, abalayan. Nalabit a pasublidan dagiti napan nangkarga. Nasayaat met ngarud, a. Ammom, diak ninamnama a data met laeng gayam ti agabalayan. Uray siak ngarud, abalayan. Kuna la ketdin no taga-Baguio ti nobia ti anakmi. Siak met gayam ta kaarruba first before others. Wen ngarud, a. Husto met ketdi, a. Tapno saan nga adayo ti pangibunagan kadagiti mausar, abalayan. Ay, ket wen a, abalayan. Asideg nga agpayso, ta agkakaarrubatayo laeng met gayam. Nalpas kadin ti seminario, anakko? Wen, nanang. Nasayaat met ngarud no kasta. Nakasaganan sa met ketdi aminen. Wen, nanang, dagiti laengen gowns ti maur-uray. Dagiti ngay souveniryo, simmangpet kadin? Wen, nanang, dinagasmi itayen idiay shop. No kasta, awan ngaruden parikut. Awan metten ti makitak a kurang, nanang. Dandani, nacheckan met aminen dagiti inlistak a kasapulan. Ay, ket kitaem a, amangan no adda nalipatam, anakko. I-double check mo amin. Iti kasta, awanto ti agbalin a parikut inton madanon ti aldaw ti kasaryo. Oops. Ha? Oh. Adtoy. Isuotmo daytoy a singsing, Cindy. Ne, apay dayta a singsing, Sandro? Engagement ring ta koma daytoy. Ngem, itak laeng a maited kenka, gapu ta addaaka met ngarud idiay Canada. Wow! Nagpintas metten daytoy a singsing, Sandro? Siempre, a. Agyamanak, Sandro. Ngem, amangan met no nangina daytoy. Awan ti nangina kaniak, basta para kenka. Ah? Daytoy met ti para kenka. Wow! Relo? Wen. Adtoy, isuotmo. Oh. Oh, thank you, baket. Bagayko met laeng kadi? La unay. Agyamanak, Cindy. Awan aniamanna. Regalok koma dayta inton birthday-m. Ngem, i-advance kon a. Saan a bale ta dandani metten. I love you, Cindy. I love you too, Sandro. Ay-ayaten ken ipatpategka unay-unay. Dayta koma ti kanayonmo a laglagipen, Cindy. Kastaak met kenka, Sandro. Ket agyamanak, gapu ta uray kasano kabayag ti panaguraymo kaniak, nauraynak latta. Siempre, a. Kasta ti kinapudnok nga agayat, Cindy. Sandro. Insan, bulodek man pay ti motormo. Sadino ti papanam, insan? Mapanak labi iti diay ili. Adda mapanko gatangen. Ay, ket kaduaanka, insan. Saanen, insan. Saan a bale, ta mabiitak laeng met. Siguradoka? Wen, unayka la ketdin aya. Sika ti makaammo, insan. Adtoy ti susi. Agyamanak, insan. Sandro? Oh, Melanie, sika met. Kumusta? Okay laeng met. Damagko a dandanika gayamen agkasar, a. Ah, wen. Umaykanto, a. Ibagam kadagiti dadduma pay a batch tayo idi high school. Ay, ket wen a. Talaga nga umaykami, uray saanmo nga inyawis. Isu ngarud nga yaw-awiskon. Ay, wen gayam. Di met agtartarimaanka kadagiti nadadael nga appliances? Wen, apay, adda ipatarimaanmo? Adda ngarud koma. Ngem ammok a busy ka, isu nga uray inton maminsanton. Ay, ket mapanko kitaen itan, a. Amangan no diakto ngaminen masango no kua. Siguradoka? Wen, itan tapno malpasen. Sige, sika ngarud ti makaammo, Sandro. Hello, Sandro. Sadino ti ayanmo? Itaynaka pay a sapsapulen ni Tatang. Apay kano, baket? Mangaramidkayo kano iti extension nga agturong iti paglutuan. Kurang kano ngamin ti nabulodda. Sige, sige. Adda labi ti narimaanko nga appliances ditoy ayan ti gayyemko. Mabayagka kadi pay dita? Mabiiten daytoy. Agawidakon. O sige ngarud, urayenkan ditoy. Wen, baket. I love you. I love you too. Bye. Cindy! Cindy! Oh, apayen, Ronnie? Ni Insan Sandro! Oh, apay ni Sandro, Ronnie? Intarayda kano idiay ospital! Ania? Apay kano? Ket no kalkalpasmi laeng nga nagsarita itay. Nakuriente kabayatan ti panagrepairna idiay balay da Melanie. Ania? Sandro, bumangonka dita. Bumangonka, pangaasim. Cindy. Kasanoak pay ita ta awanka metten? Kasano payen dagiti planota, Sandro? Sandro! Ay, unay met la ketdin ti kasdiay a gasat ti agbalin koma a manugangta, lakay. Wen ngarud, baket. Diak ammo ti sawak. Lakay. Ngem, ania ngay ngarud? Talaga a kasta ti biag. Isu amin ti turongtayo. Aklonentayon a ti kasdiay a napasamak kenkuana. Nalabit nga adda napimpintas a plano ti Dios kenkuana ken iti anakta. Ay na, awanen, lakay. Awanen ni Sandro nga anakta. Ay, baket? Unay met la ketdin ti kastoy a gasgasat ti anakta. Ubing pay unay tapno mapasamak ti kastoy. Ay, wen ngarud. Sa pay umadadiko man ti panagkallaysada ken ni Cindy. Ngem, unayen, ta kastoy metten ti napasamakna. Ay, Sandro, anakko, aya. Sandro! Ania ngay ti planom ita ta naitabonen ni Sandro, Cindy, anakko? Diak ammo, nanang. Panagriknak gamin, ket adda laeng ditoy ni Sandro. Cindy. Kasla awanen ganasko nga agbiag, nanang. Kasla kayatko metten ti matay. Ay, saan a, anakko. Pangngaasim ta dika koma met agsao iti kasta. Nanang. Narigat ken nasakit. Ngem nasken nga aklonentayon ti kasdiay a napasamak ken ni Sandro. Kasanok a lipaten no isu met ti kanayon a linaon ti puso ken panunotko? Kasano, nanang? Maawatak ti marikriknam, anakko. Talaga a kasta, ta kapudpudotan pay laeng ti napasamak. Ngem patiek a dumtengto met laeng ti panawen a makalipatka. Nanang! Dika agpaabak iti liday a marikriknam, anakko. Ngamin, sikanto met laeng ti agbalin a nakakaasi. Ti rumbeng nga aramidem ita, ket kumararagka. Ibagam amin iti Dios ti saem a marikriknam. Iti kasta ket malag-ananka. Dawatem ti pannarabayna, anakko. Panagriknak idi ket nagtupak ti langit ken daga kaniak gapu iti kinadagsen ken kinasakit ti barukongko. Awan ngarud ti napasamak a kallaysa gapu iti daydiay a napasamak ken ni Sandro. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, nagsubliak ditoy Canada. Gapu siguro iti nalaus a kapapanunotko, dandaniak na-depress. Imbag laengen ta adda dagiti gagayyemko a nangtulong kaniak, ket kaasi ti Apo, nailasatko ti saem a napasamak kaniak. Ita, Miss F, 5 a tawen metten ti napalabas manipud idi, ngem agingga ita ket balasangak pay laeng. Adu met dagiti agar-arem, ngem kasla naminpinsanen a napukaw ti essemko iti lalaki manipud natay daydi Sandro. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Cindy. Kenka, pagayam Cindy. Mariknak ti kasta unay a pannakapaay. Mariknak ti sakit ken saem iti kaunggam, pagayamko. Pudno a nagrigat, nangruna ket nakasagana aminen. Ngem anian ta kasta met ti napasamak iti nobiom. Ala ket aklonentayon a talaga siguro nga agingga laengen idiay ti biag nga inted ti Dios para ken ni Sandro. Luktam ti pusom nga agayat manen. Panawen met siguron tapno lipatemon ni Sandro gapu ta addan iti nagkaysa a biag. Patiek a maawatannaka no agayatka manen iti sabali. Ala kastan, pagayam Cindy, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.